Laila Meinel timmisartortartumut ilinnialerami namminersornerusunit aningaasaliiffigineqarsinnaannginnini uniffigiinnarnagu ilinniarnermi saniatigut nammineq sulinermigut ilinniarnini naammassisimavaa. Maannalu qulimiguullit marluk ingerlassinnaavai aappaa kaptajniuffigalugu. Oqarporlu angajoqqaami tatiginnillutik tapersersuiuarsimanerat angusaqarnerminut peqqutaaqataalluinnarsimasoq. Laila Meinel, tassa 1989-imi Aasian GU-mi naammassigavit. Nammineq aningaasanik katersillutit ilinniarnerit akilersortariaqarsimavat. Soormitaava? Ja, tassa imaappoq, siullermik eqqaasinnaavara Grønlandsfly, taava Namminersornerullutik Oqartussat isumaqatigiissuteqarput. Timmisartortartunngorniartunik akiliisarlutik, tapiisarlutik ila. Taava taanna tunngavigalugu qinnuteqarsimagaluarpunga. Taavalu tigutinngitsoorlunga, Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit. Taassuma kingornatigut naluusassimavara taava sussanerlunga. Timmisartortartunngorusuttorujussuugama. Taava allamik qinnuteqarnissaa soorlu, qanoq eqqariusallugu. Taava eqqarsarsimavunga ajunngilaq taava mekanikerinngoqqaassuunga. Mekanikerinngorsinnarlunga timmisartortartunngorumaarpunga. Tassa flymekaniker ila. Taava taamanikkut 1989-imi naammassigama GU-minngaanniit STE ukiut taakku aallartittut. STE-qqaassuugagooq mekanikerinngorniaruma. Kinguariarneq tassa GU-rnikuulluni. Tassa eqqarsarpunga tassami piffissaajaataasorujussuussagama ila ukiut marluk automekanikerioqqaartariaqassagama flymekanikerinngortinnanga. Piffissaajaataavallaasaqimmat, IFG-mi ingerlaannarlunga isersinnaannginnama IFG-mi atuartaqallarmat siullermik Danmarkimi flymekanikerinngorniartut. Taava periarfissaqalerpunga Alaskamut atuariartornissannut. Tassa sussaarutivikkama sussanerlunga. Timmisartortartunngorusunnermut. Tassami eqqarsaannarpunga ajunngilaq taava arlaannik aallertariaqassuunga timmisartortartuunngitsumik. Taavalu geologi toqqarnikooriarlugu Alaskamut atuariartorpunga. Tassa 89-imi ukiakkut. Alaskamiinninni geologimik atuarnerma saniatigut privatimut timmisartortartunngorniarneq aallartippara. Tassa atuarnerma saniatigut, ila nammineerlunga ingerlallugu. Fairbanksimi. Fairbanksimi. Taava taamanikkut ingerlatingaatsiareerlunga ukiut iluittut arfarlu ingerlareerlunga Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit oqarfigineqarpunga, sooq, tassami sooq marlunnik ingerlasaqarnersunga. Ila. Geologi taavalu timmisartortartunngorniarneq. Taava nassuiarpakka timmisartortartunngorniarneq nammineerlunga uanga ingerlappara, nammineq soqutigisarigakku. Taava oqarfigivaanga toqqaasariaqassasunga. Taava ajunngilaq tassa toqqaallunga unitsiinnarpara geologinngorniarnera. Taavalu nunatsinnukaruma, tassa eqqarsaatigaara timmisartortartutut atuarniarlunga. Taavalu taperneqarsinnaanngeriarama Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit Grønlandsflyminngaanniillu eqqarsarsimavunga nammineerlunga ajunngilaq aallartissaanga. Privatimik atuarfeqarama Danmarkimi. Privatimik ingerlanerugamik timmisartortartumik atuartut. Ila. Taava statip Danmarkimi teoremik ingerlataqartarpoq aamma. Kisianni privatinik immaqa 80 %, 70 % privatimik ingerlasaramik. Taava taanna aallaavigalugu nammineerlunga aallartissallunga takorloorlugu aningaasanik katersillunga aallartippunga. Tassa siullermik atuartoqqaarama, taakku Alaskami allagartat tigusimasakka privatimut timmisinnaanissamut allagartat tigusimasakka. Qallunaat allagartaanni nuutsittariaqarsimavakka. Amerikkarmiut allagartai imaattumi, Europami imaluunniit Skandinaviami atorneqarsinnaannginnami. Kisianni nutaanik allagartaleqqaarlugu. Soorlu assigiinnarpaa kørekorti ila taamaaliinnarsinnaanngillat. Ila soorlu. Taava, taamaammat Roskildemukarama, Taanna aaqqeqqaarpara. Fast wingimut allagartakka aaqqissoqqaarpakka, qallunaat allagartaannut nuutsillugit. Tassani siullermik suliffeqanngilanga aallarteqqaarama. Taakkua aningaasat katersarisimasakka aallarniutigaakka. Saniatigullu anaanakkunni tapertittarlunga assigiinngitsunik sukujuunnik. Taavalu suli taakaniingaatsiareerlunga kalaallit illuanni apersuikujunnikuullunga arlaannik amigaateqartannginnersut. Atuarsinnaagama unnukkut piumaguma ila. Taava ualikkut imaluunniit weekendini timmisarlunga. Taava kalaallit illuanni asaassussaaleqisut imaattulerpaat. Tassami asaassuusinnaannginnersunga taarserlugu. Aa, ilaana asaassuukkuttarniara tassa. Kalaallit Nunaanni suliffittaarpunga. Assut iluaqutaasorujorujussuupput ila aningaasaatikka taakku katersorsimasakka ingerlaterusaaginnaavikkakka taama tassa nungukkiartorusaarput sukkasoorujussuarmik. Timmisarlungalu, ineqarlungalu, nerisaqarlungalu ila akilersortussaagakkit. Taamaammat asaassuuninni tassani nerisaqarnera ineqarneralu matusinnaapput. Taava tassani taakku katersannguakka taakkua atuarninni taamaallaat atortussanngorlugit. Taava qujanartumik kingornatigut asaasooreerlunga immaqa qaammatit pingasut missaanni. Kalaallit illuanni aamma kulturmedarbejderissarsiortut. Tassa assigiinngitsunik kulturimut tunngasunik, turistinut tunngasunik, receptionimiilluni, ila kalaallit illuanni sulillunga. Aamma tassani aningaasanik katersisimavutit. Ja, tassani. Kulturmedarbejderitut. Tassani tassami soorunalimi asaassuuninninngaanniit taanna iluarnerujussuuvoq annertunerusunik aningaasarsiaqarama. Fastinngorlungalu tassani. Taava naatsorsuutigisinnaalerlugu ila qaammatit tamaasa taakku aningaasat tigusinnaallugit. Taava taakku ilaasinnaanngorlutik aamma atuarnani akiliutaallutik ilaallutik taavalu soorunalimi nerisaqarninnut ineqarninnullu. Laila, tassa Roskildemi atuarlutit naammassigutit qangarpiaq? Tassa taanna fast wingimut piareerakku suluusalinnut. Taava helikopterimut aallartippunga. Taava helikopterimut aallartippunga tassa ataani aamma naqqaninngaanniit ila. Tamarmik naqqaninngaanneerami. Taama teoriut alligikkaluarlutik. Kisianni helikopterimut teori aamma allat tigullugu. Taavalu timmisartorneq naqqaninngaanniit aamma. Taava Roskildemi naammassivunga 95-imiunngaatsiarpoq missaani. Ukiut qassit missiliorlugit atuartarpit taamatut? Helikopterinut. Helikopterimoortoqarsinnaavoq ukiut marluk, immaqa ukiut marluk affarlu. Ingerlatiinnarlugu ila soorlu ullukkut atuartarlutit, aamma ullukkut timmisarlutit. Allamik sammisaqarnak. Kisianni uanga sulillungalu atuarlungalu pigakkit ukiut pingasut affarlu missaanni imaattoq ingerlappakka. Tassa qulimiguullit assigiinngitsut marluk ingerlassinnaanngorlugit naammassisimavutit ilinniarnitit tamaasa katikkaanni. Qanoq ililluni tamanna iluatsissinnaasimava? Tassa taamani Roskildemi naammassigama Grønlandsflymut qinnuteqaqqissimavunga. Atuarnerma tassa suli atuarnera tassa naammassivigillu, atuarneq timmisartortartunngornera immikkoortuararpassuaqarami ila. Soorlu privatimut naammassiguit taava tullia tassa erhvervscertifikatimik taasarpaat, tassa sulillutit aningaasarsiutigisinnaanngorlugu allagartartaassassutit ila soorlu ilaasoqarsinnaallutit. Taava aamma kingulliusariaqagarput tassa instrumentbevisimik taaneqartartoq soorlu sila ajortillugu imaluunniit uagutsinnut helikoptertartunut soorlu sila ajortillugu, tassami timmisinnaassuutit sila ajortillugu. Soorlu imaluunniit ersittoqanngitsillugu. Taava aamma soorlu tassami taamani taasinnaavara. Taava taanna piareerakku Roskildemi, taanna siulliit taakku piareerakkit marluk. Taava Grønlandsflymut qinnuteqarpunga. Taamanikkut flyvechefeqalersimasoq allami nutaamik. Tassa Kristian Kreutzmann flyvechefiulersimasoq Grønlandsflymi. Taava suleqatimma inariarmanga: Qaa, qinnuteqarniarit. Asuli-una annaasaqarnavianngilatit. Qinnuteqartarnikuugaluariarama eqqarsarlunga: Aa, ajunngilarmi, qinnuteqarpunga. Tassa Tassanngaanniit aallartippoq Grønlands Flymut. Grønlands Flymut iserpunga. Imaluunniit misilitsittussanngorpunga Grønlands Flymut. Taava Grønlands Fly misilitsippaanga, misilitsittarput psykoteknisk prøve taasarpaat soorlu psykologinik oqaloqateqarluni assigiinngitsunik misilitsilluni ataatsikkut suliat ingerlallugit tusaalluni kisitsilluni allanik soorlu akornuteqartaarlugit soorlu taamani assigiinngitsunik misilitsippugut tassani. Taava taanna ajunngeriarami. Tassa Grønlands Flyp taamaasilluni atuarnera tiguaa. Ila soorlu uanga soorunalimi akisussaaffigaara suli ingerlarpara. Kisianni Grønlands Flymi tassa iserpunga. Ila. Tulapputit. Tassa tulappunga. Tulaaveqalerputit. Tassa Grønlands Flyp taamaammat kingulleq, atuarnerma kingullertaa taperpaa. Taanna qujanartorujussuuvoq akiligassarsuarmik ulikkaarama, ila. Taavalu nalullugu suliffissaqarnerlunga. Taamaammat toqqissiallanartorujussuuvoq taamani suliffittaarluni. Ila nalunagu tassa aallartikkuma akilersorsinnaalerpakka taakkua taarsigassarsiarinikuusakka. Taakkua aamma eqqaasinnaavakka taarsigassarsiarinikuusakka. Piviusunngorsinnaasimapput angajoqqaama tapersersuineratigut. Angajoqqaakka assorujussuaq tapersersorsimavaannga atuarnera tamaat. Taakku aningaasat atornialerakkit anaanakkut imaattuisunngorput. Qularnaveeqqusiisuupput. Tassa qanoq iliorsimassagaluarnerpunga tassami. Kiami aamma qularnaveeqqusiissagamigit allavila. Tassa angajoqqaat tapersersuinerat tatiginninnerallu aamma pingaaruteqarsimavoq illit namminiivik soqutigisannik ilinniagaqarsinnaaninni. Tassa taanna pingaarluinnaqqeqqissaarpoq. Angajoqqaajunngippat alla imaluunniit ila soorlu meeqqap tunngavigisinnaasaa. Angajoqqaavit tapersersuinngippata allat tunngavigisinnaasaa qatanngutaa imaluunniit tapersersuisariaqarpoq pinngitsoorani. Uanga taanna isumaqarfigilluinnarpara taamanna. Soorlu uanga tapersersorneqarsimanera tamatigut tunngavigisarpara. Soorlu arlaannik nalornisooraangama, annikillioraangama, sugaangama, tassa nalusanngilara ajornavianngilaq ila. Tunuliaquteqarputit. Anaanakkukka ataatagalu tassami tapersersorpaanngilaq. Taamatut eqqaasinnaavara. Ja. Tassa ilinniarnerit naammassigakku siullermik styrmandinngorputit. Qanoq sivisutigisumik aquttutut taamatut sulivit? Ilinniarnerit naammassigakku taava ilinniarnertaannaa naammassigakku taava S-61-imut aallartippunga Grønlands Flymi. Tassa siullermik Sverigemi atuaqqaarpunga taanna instrumentbevis tigullugu. Taava kingornatigut maani Grønlands Flymi teknisk kursusersinnarlunga. Taava Norgemukarpugut simulatorimi sungiusariarluta. Taava tassani tassa styrmandinngorpunga sungiusareerama misilitsereerama ila. Taava styrmandiuvunga ukiut tallimat missaani, tallimat missaani. Taamaasinnarlunga kaptajninngorpunga Ikorillimut helikopteriaqqamut. Taava massakkut taakkua marluullugit timmivakka. S-61-imiillungalu taavalu Ikorillimiillungalu. Tamaasa kaptajniuffigisinnaallugit. Tassami kaptajniuffigalugu. Ikorillimut kaptajniuvunga taamaallaat. S-61-imut kaptajniunngilanga suli, styrmandiuvunga massakkut. Apeqqutaasorujussuuvoq kaptajn, soorunami kaptajninngorusunnartorujussuuvoq. Taanna aamma anguniagassarput uagutsinnut aallartikkaangat ila qaqugu kaptajninngunniarta. Taava imaattarami soorlu Grønlands Fly kaptajnissaaleqinngikkuni massakkut ila S-61-imi sulisut imaakkamik uagut inuusuttut marluk pingasut. Soorlu ukioqatigiippugut marluk taamaallaat. Taava kingornatiguniittoqanngilaq. Taava siulivut tassa pensionereqqajaasut ila. Nikingasorujorujussuuvoq ukiorpassuit tigusisimanngilaq Grønlands Fly. Taamaammat helikopterertartunik. Una suluusalinnut timmisartut allaat taakkua tigooraannaavipput, taarseraannaavipput. Ja. Helikopterimik taakkuusorujussuuvugut. Taakkua qangarsuarli sulinikut massakkut 55-init 60-init ingerlasut. Taavalu uagut massakkut marlussunnguit ila. Taakkua, taakku kaptajnit, qanoq, atorfissaqartiginngikkunitigut kaptajnituut tassa tjekkernavianngilaatigut. Pisariaqavitsinnagu. Taamaammat helikopteriaqqamik tjekkertissimavagut tassani kaptajnit atorfissaqartitsinerat pissutigalugu. Imaattoq. Taava tassa maannakkut qulimiguullit marluk assigiinngitsut ingerlassinnaavatit. Timmisartornermuna suna nuannequtigigaa? Tassa immaqa meeraallutali qatanngutigiilluta assut unneqattaartarnikuusimannguatsiarpugut, uanga qatanngutima nuannaartorisorujussuugamikku helikopteri. Tikittuaannartarami Uummannamut Maamorilimmi taamanikkut, ulappuseruttormat. Tassa ulappuseruttormat. Uummannamut orsoriartorlutik smillutik, tassa tikittuartarami helikopteri assigiinngitsut. Taamanersuarlu nuannaartorilernikuuara helikopterimut, tassa helikopterittartunngorusullunga. Taava suliffigileriarakku, soorlu takorloortarsimasakka taakkoqqinnaajupput, soorlu tappavani timmilluni suna isigalugu isikkivik, suna nuna angalallugu, nammineq nunaqarfik tikillugu, ila soorlu, timmissatut immaqa pituttungaannani tassa misigisimasinnaagami. Angalarujoorluni. Nunarsuaq, nunarsuaq taamaanngilaq alianaatsigisoq ila. Soorunami alianaaginnarneq ajorpoq aamma silarluttorsuaq angalaffigisarparput kisianni taanna aamma allaavoq ila. Kisianni tassa qanoq assut nuannaralugu taamatut angalaalluni suliffigalugu ila. Inuillu naapittakkat. Suu, inuillu naapittakkat. Suliffitsinni soorlu kitaani inuit takullattaartarpugut akuttunngitsunik, ila tamakkua nuannaartut inuit naapittut. Taavalu aamma angallattakkagut, tamakkua attartorsimassat helikopterimik. Nuannariinnarlugu timminiaannarlutik imaluunniit suliffimminnik tunngatillugu attartorsimasut. Geologit, Teleminngaanniit, privatit, sukujuit assigiinngitsorpassuit. Qanganisarsiuut. Sorpassuit tamakkua. Inuit nuannersut, ila inuit nuannersut, nuannaartut naapillugit, angallallugit nuannaartillugit, tassa nuannerusara. Ima, tamatta nalunngilarput arnarpassuarnik timmisartortartoqanngitsoq. Qanoq ippa taamatut anguterpanni arnartatuaalluni? Malugitinneqartarpit tamatuminnga? Tassa taanna aallaqqaammut sulileqqaarama maanngaqqaalerama pissanganikuujorujussuuara. Grønlandsflyvimi ukiorparpassuit arnartaqarnikuunnginnamik ila. Arnaqarnikuuvoq ataaseq svensker, nalunngilara helikoptertartoq. Aamma taanna nuannaartorinikorujussuugakku uanga. Taamaanngilerama eqqarsarpunga ilaa qanoq isiussavaangami taava. Taava maanga tikikkama tamarmik ajunngitsorujussuarmik soorunalimi nalorneqqaarput, nalunanngitsumik arlallit qanoq ila qanoq periuseqarfigisoq taavalu oqaasissatik soorlu nalusarlugit. Arnaruna tusaatip soorlu taamani ila. Taava sungiuppara naggataatigut. Tassami imannak ajortumik piniarneqarnikuunngilanga arnaagama. Pitsaasorujussuupput suleqatikka. Tamarmik ajunngitsorsuarmik ilaanni ilinniartillungalu pinikorujussuugaanga. Nuannersorujussuupput suleqatigalugit angutit. Atortorpassuit aquttarfinni takusarpagut ila qulimiguulinni. Ilaanni pissanganartorsiortarpit soorlu annaassiniarnermi assigisaannilu? Tassa massakkut taanna maani annaassiniartartunik helikopterimik piareersimasuuvugut S-61-imi. Pissanganartuusarpoq taavalu aamma soorlu annikilliornaasattarput. Ila soorlu inunnut tammaasaqarluni. Nassaarineq ajulikkanik. Soorlu nukillalaarnartorujussuusarpoq ujarlerluni. Annertunerusunik ilaanni paasissutissaqarneq ajoratta. Soorlu sooq, kina, soorlu ila qanga takuneqarsimanersoq sumi, soorlu tamakkua. Tassa nuannernerpaasarpoq soorunalimi nassaaralugit ajunngitsut inuit ila. Ujarlertarpugut assigiinngitsut. Amerlanerit naanisarpugut qujanartumik. Imaluunniit nammineq annassimasarput arlaannut nunap pillutik. Silarluttumik annaassiniarnerit aamma misigisaqarfiginikuuigit? Suu, tassa killeqartarpoq aamma soorlu eqqarsaatigiinnarlugu, siornaak Ujarparput timmisartuara nakkarsimasoq Sermersuarmut. Naluarput sumiinnersoq. Taamaallaat nalunngilarput annaassiniarnermi tamakkua aallartartut qanoq? Kalerrisaarutit aallartartut. Uanga tusaasinnaavarput helikopteritsinni ingerlarpaluttoq, ila. Taava nalunaarutigisimavaat timmisartut qulaattut, makkua sermersuaq qulaakka immaqa Boeing arlaat nalunaarutigisimavaa, tusaasinnaallutik taamaattumik ingerlasoqarpaluttoq. Taava uanga ujarlunga aallorpugut silarluttorujussuaq tassami qaalluitsinarluni. Taava sermersuarmut tappagut tikikkatta nalunngilarput qanillillugu taava nippattaarami qanilliartuleraangatsigu. Takusinnaanagulu ila naalliunnartorujussuuvoq qanittuaraallugu taanna timmisartoq. Nalunanngitsumik. Tassami naluarput inuttaa ajunnginnersoq, timmisartoq seqummakuunersoq ila. Taavalu attaveqarfigisinnaanagu taanna inuttaa. Taava soorlu tassani killilertariaqarparput taanna ingerlaqqissuugut, tassa aamma uagut navianartorsiulersinnaagatta ila soorlu isigisaarukkaluarutta aalajangersinnaanngilarput suna sumiinnerluta ila tassami soorunami instrumentorsinnaagaluarpagut kisianni portusuumi naatsorsuutissaanngillat. Taavalu aamma uagut helikopteriugut sermernermut tigusisinnaannginnamik ila. Piiaateqannginnatta uagut. Soorlu tamakku eqqarsaatigalugit. Tassani killissaanani anisariaqarparput sukkut uagut oqassuugut tassa utertariaqarpugut ila taanna annanngitsoorparput soorlu taamanna. Kisianni taanna kingornatigut annappoq. Kingornatigut nanivaat. Ajunngitsukassaq. Ajunngitsunnguuvoq suu. Laila, tassa illit ilinnialeravit pisortanit taperneqarsinnaannginnavit, namminiivit iliuuseqarsimavutit. Qanoq inuusuttut unittoorsimasut ilinniarusuttut matumuuna oqariartuuteqarfigisinnaavigit? Tassa isumaqarpunga apeqqutaaginnartoq illit nammineq inuttut, tassami suut kissaatigineritit ila. Imaluunniit qanoq oqassuunga. Uanga soorlu ilinniarnera perusukkakku ila. Soorlu eqqarsarsimavunga ajunngilaq taava nammineerlunga ingerlassuunga. Aamma imannak eqqarsarsimavunga nunatsinnut uterusuttorujussuugaluarlunga allaat eqqarsarsimavunga ajunngilaq maanga isersinnaagakkuma allamik suliffissarsiussuunga. Ila allanik aamma timmisartortoqartarpoq helikoptererlutik. Norgemi, USA-mi, Alaskami eqqarsaatigisimavara tamanna periarfissaatillugu. Taamaammat uniffik annertuujunngilaq. Eqqarsarpunga taanna tassami. Nammineq taperneqarsinnaannginnama aamma uniffiginngilara. Eqqarsanngilanga, qanoq. Narrattutut ilillutit uniffigiinnanngilara. Ja, uniffigiinnanngilara. Eqqarsarpunga ajunngilaq taava nammineq ingerlatissavara. Taakkusussa. Taamanikkut allaavut ila soorlu. Taamanikkut naalliuppunga ila soorlu eqqarsarpunga soorlu kamappunga ila. Sooruna tapersinnaanngikkaanga uffa allarpassuit tapertarlugit. Taava kingornatigut eqqarsaatigalugit kisianni piareereerlunga eqqarsaatigisarpara. Aammami ila tamatta imaattuinnarsinnaanngilagut. Qanoq utaqqiinnarsinnaanngilagut akka aajakku aningaasassatit tassunnarniarit. Ila soorlu aamma nammineq pisinnaavoq, inuk kinaluunniit namminersinnaavoq, tassami piumaguni ingerlasinnaavoq. Tassa taanna oqariartuutit. Suu, tassa. Suu. Laila, tassa massakkut sianerfigiteriaannaallutit immiussivugut. Qujanartumillu immiussinitsinni sianerfigitinngilatit, tassami qaaqqusaariataarsinnaagakkit suliartoqqusaallutit. Qujanarujussuaq piffissaqarfigigatsigut, angalalluarnalu. Qujanaq, ilissilu.